بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. مساء الخير fell-awen. Azul fell-awen. Bonsoir tout le monde. Di tazwara, atan ad nexdem live-agi di lkunt-agi. Ad t-npartaji ar wayeḍ. Akka le temps ad nheggi la page tani. Balak anda ad tent-diffusi, neɣ ad tent-nexdem i snat, ncallah. Uqbel ad nernu ad nwali wagi, est-ce que yeɛni yeffeɣ-d dagi, bac ad d-yeffeɣ di lkunt-nni nniḍen, neɣ ala, i tsemḥem cwiya akka, i wakken ad nizmir ad t-npartaji di lkunt-nni nniḍen, axaṭer aṭas, yeɛni, amek qqaren, ils n'arrivent pas à avoir le compte-agi nniḍen. Ad nebdu, ncallah. Le temps ad d-leḥqen irkelli, ncallah. Mazal ur tewwiḍ ara, kulli ḥal, mazal 1 minute. Voilà, ha-t-an imar dagi. Donc, on va partager. D'abord, inma-d ma yella ṣṣut. Nettraǧu ad d-tefkem les remarques ma yella ṣṣut yelha, ma yella ad d-teffeɣ amek iwata. Si Ḥadid Wali, amek yelha ṣṣut ad d-teffeɣ? Partagez a lxawa, avant nebdu, le partage au maximum, le temps ad leḥqen, i wakken ad tili lfayda, ad tili, ad tɛum lfayda, ncallah, si live-agi wis sin. Ṣaḥa fṭurek, ṣaḥa fṭurkum, ṣaḥa Remḍan-nwen irkelli. Yebda-d wagi aseqsi-ines, taqcict Marie, tenna-d: "Assalamu ɛalaykum ya ccix." Nek ma yella, يعني أنا عندي يد تؤلمني من الجراحة، فهل يجوز الصلاة بالجلوس؟ نعم، يجوز ad tẓalleḍ s iɣimi. Wagi atan nenna-d, ma yella ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ les mouvements, rrukuɛ, ssujud, يجوز. Ma yella d aḍar, mais ma yella d afus, afus, ad teṭṭfeḍ akkagi ar lqaɛa, ad tseǧdeḍ, tani yetteqraḥ, ad teqqimeḍ ɣef ukursi, ad tẓalleḍ ɣef ukursi. Ma yella, inma-d ma yella, ay atmaten, a tisetmatin, ma yella yelha ṣṣut. En même temps, partagez le maximum. Ma ɣ-d-tenna-k, ما شاء الله، الله يجازيكم. Pour l'instant, yelha ccix. Ncallah ad yeqqim akka, ad telhu, ad lhun wussan-nwen, amek i qqarent temɣarin-nneɣ, ad lhun wussan-nwen. Mustafa Meriem, akken i nesɣer, aslama-inek, bonsoir, aslama. Oui, le son, il est 10 sur 10, ṣaḥit. Ihi, atan tura tewweḍ 8, as-qqareɣ 5, 2 minutes. Ncallah, live-agi ad yili, ad yawi lxir, ncallah. Donc, win yesɛan le compte nniḍen, win nniḍen, atan npartaja wagi ar le compte nniḍen, akken ad nconcentrer kan ar dagi, xaṭer yewɛer ad njiri deux téléphones en même temps. Ad nedɛu Rebbi subḥanahu wakken ad yefk lxir, u ad isali ccedda, u ad yefk, ncallah, ccifa s lɛejlan i yimuḍan merra, u ad ɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is. Win, yeɛni, yedɛan s tɣawsa, Rebbi ad s-tt-id-iqḍu, ncallah. Win yesɛan dderya, ncallah, ad s-t-iḥrez Rebbi. Iɣriben, ncallah, ur ɣerrben ara. Ad nebdu, ncallah, ad nǧaweb ɣef iseqsiyen-nwen, u nruḥ s leɛqel kan, amek i d-nnan aṭas, ula qqar ad tazzleḍ a ccix, i wakken ad nefhem mliḥ, ncallah, ad nruḥ s leɛqel. Axaṭer c'est une expérience tani, ula nekk ur sɛiɣ ara l'expérience di live. C'est par téléphone, donc kul yiwen weḥd-s ad s-tesla mliḥ. Akka waṭas, la concentration-nsen, les réponses-nsen, mačči ḥaǧa isehlen. Lameɛna nḥawel, ncallah. Azul, azul, Jugurta. Dagi, alors, tamaziɣt n idurar. Slam a ccix, ṣaḥa Remḍan-inek, ṣaḥa Remḍan-inem ula d kemm. A ccix, ṣṣawt rah hayel. Très bien. Lḥemdullah. Abu Canab, salam, السلام عليك يا أحمد. Ad nebdu. هل أستطيع إهداء ثواب قراءة القرآن لأبي وأمي؟ Ma yella yeǧǧuz i wakken, partagit a lxawa, partagit. Partagit au maximum bac kan ad tili lfayda. Taɛum. Lqur'an nenna-d yeǧǧuz ad t-iɣer yiwen, ad t-ihdu i widak iḥemmel. S lxuṣuṣ i lwaldin. Yeǧǧuz. Atan nenna-tt-id. Ncallah, amin ya Rebbi lɛalamin. Llan kra i d-yennan, ukan ad teɣreḍ cwiya Lqur'an Lkarim, Ayat Lkursi s lxuṣuṣ, s tejwid, s tartil, s tartil. Nezmer ad tt-id-nɣer uqbel le temps ad d-awḍen wiyaḍ irkelli, ncallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. Aslama Ḥeddar Smaɛil si Paris. Ncallah ad k-yeḥfeḍ Rebbi si lkuruna-agi, si dda-agi, si lmaraḍ-agi. Nenna-d قراءة القرآن للميت يصله عند كثير من العلماء. Aṭas imusnawen i d-iqqaren ad yaweḍ d ṣṣadaqa af win immuten, ama tṣeddqeḍ idrimen fell-as, ncallah ad yaweḍ. Azul a Si Nurdin, aslama. Yemma tasa. شيخ، أقول للأخت التي سألت هل يجوز إهداء القرآن لوالديها، احفظي القرآن تلبسيهم تاج الوقار. Ṣaḥit, Aḥmed. Ncallah, ad d-iqqar ma yella yiwen, yeɛni, yeḥfeḍ awal n Rebbi subḥanu, akkagi yawm lqiyama ad yili d ccafiɛ i lwaldin. N ṣṣeḥ. Tamaziɣt n idurar, tagi tettpartaji aṭas. Partajit a lxawa, partajit au maximum, partajit, abonnit tani, abonnit. Win yellan ad yabonni bac ad isel. Salam a ccix. I tezwara, tanemmirt-ik aṭas i live-agi, imi neḥwaǧ tamusni n ddin. Nekk sɛiɣ l'ulcère, ad kem-icfu Rebbi, ncallah, n l'estomac, imi des acides ttalin-iyi-d, mačči d lmakla, ma, naɛam, les acides-agi nenna-d maɛlic, les acides-agi ur zmireɣ ad ten-tkontroliḍ, maɛlic, maɛlic ma ulin-d. Ma ulan, yiwen ad yiviti lḥaǧa-ki acide, ɛla kulli ḥal, bac ur d-ttalin ara. هل الطلاق حرام؟ Aberru di ddin-nneɣ d lmubaḥ. Lmeɛna-ines ur d-inna Rebbi bru, ur d-inna ur berru ara. Yefka-d c'est une solution, ma tili, yeɛni ulac aucune solution, ulac lḥel, ad nruḥ ar uberru. Donc, ḥaram, la. Est-ce que yezmer ad yili ḥaram? Oui. Est-ce que yezmer ad yili d lferḍ? Oui. Ma ad yeqqim laṣel-ines d lmubaḥ. Ma yella, imelma yili d lḥaram, ma yili ur yesɛi ara sebba. Ula d lqaḍa kaynu tberruḍ, ulac sebba, d muckil amecṭuḥ akkagi, uɣalem. Uɣal, thudduḍ ara axxam ɣef lumuṛ imecṭaḥ. Donc, yezmer ad yili d leḥram. Ma yella atan yewweḍ anda yiwen ad ineɣ wayeḍ, neɣ acu, ad yuɣal d lḥaram. Ḥaram ad tɛiceḍ akken yid-s. Donc, ad yuɣal d lwajeb. السلام عليكم الشيخ، جزاك الله خير. Yemma tasa, wa ɛlaykum salam. Partagit a lxawa, partagit au maximum, matalan, ulac akk, ula d les questions, ulac. Zeddak, aslama-inem. Sili Lavenna, atan di Fransa, kem-iḥfeḍ Rebbi, ncallah. Atan wwiɣ-d Ayat Lkursi, ya. Kemmini i d-innan, atan newwi-tt-id. Merci beaucoup, Cheikh, ça me fait trop plaisir de vous entendre. صدق، صدق الله العظيم، نعم. صدق الله العظيم. Awal Rebbi irkelli d lḥaǧa, yeɛni, est-ce que vous pouvez nous expliquer le sens اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام؟ Naɛam, a Si Nurdin, wigad-agi d lehlakat ittenṭaḍen. Lehlakat, أعوذ بك من البرص, lbaṛas d lehlak yettenṭaḍ u yettawi, yeɛni d aglim. Yettuɣal amek i qqaren, les prunes, amek i s-qqaren en français, c'est-à-dire blanc, c'est une maladie de peau, n lǧeld, d aglim, yeɛni d aṭṭan n uglim, yettbeddil ula ṣṣifa n uglim. Tuɣal lǧunun atan, ad iruḥ yiwen leɛqel. leɛqel-ines, lǧunun. Lǧudam, atan nehḍer-d yiwwas fell-as. Yeɛni, ma d-tiniḍ azeǧǧiḍ, ḥaǧa yettenṭaḍen, d lehlak yettenṭaḍen mliḥ. Lasqam, d lehlakat yakk n dir. Ma d-nini tura, aṭṭanat-agi akk n les cancers akk, les gars, d wigad-agi. Ḥaǧa. السلام عليكم شيخ بوربيع. السلام ورحمة الله، سيد القاسم. ما سبب التأثر عند سماع آية الكرسي؟ ما سبب التأثر؟ آية الكرسي هي آية عظيمة. آية الكرسي thedder ɣef Ṛebbi subḥanahu. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. D laya heddren kif am surat Lixlaṣ, ayen ɛaḍima. Surat Lixlaṣ, قل هو الله أحد, ayen azal-is meqqar. Thedder ɣef Ṛebbi subḥanahu kan. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ɣef wannect-agi ɛaḍima. Teɛdil thuluth Lqur'an, ma yella cfiɣ mliḥ. Fa, yeɛni di lajer-ines, lajer ameqqran. Partagit a lxawa, ɛawnem-aneɣ s les partages. Partagit au maximum, partagit. Di les groupes, partagit dans les profils, dans les pages n medden, partagit, win yebɣan ad isel, bien sûr. Azul a ccix, on m'a dit telha lḥikma di aya لما تكون محبوبة عند إنسان. Est-ce que c'est vrai? آية الكرسي محبوبة جدا على قلبي. نعم، آية الكرسي nenna-d aya ɛaḍima. Layat lkursi-agi, nekkini asmi lliɣ mecṭuḥa, baba d ay-yesteɛlem di lprimaire. Yenna-yi-d ḥfeḍ tagi a mmi, tagi ad tesseḥwiǧeḍ imi tqellqeḍ, ɣer-itt-id. Tagi atan nekk akkagi tturebbaɣ fell-as. Tturebbaɣ akk Leqbayel, azul a ccix, on m'a dit telha lḥikma. Ḥikma di aya لما تكون. Akka. مساء الخير، مساء النور. Lxir fell-awen, azul fell-awen. Fille pleurer. Désolé pour l'erreur. Azul. Partagit a lxawa. Ɛawnem-aneɣ s partage. ما هو الفرق بين الإمساك وأذان الفجر؟ متى ننتهي من الأكل؟ يحفظك الله يا شيخ. فهمنا مليح. Wali mliḥ. L'imsak, c'est une précaution. Yeɛni, ccɣel rran 10 dqayeq uqbel anda ad neḥbes. Xaṭer ddin-nneɣ daymen iqqar-d ur ilaq ad tawḍeḍ ama nnuqṭa laxira, ama la dernière minute. Voilà. D ay yellan. Walakin yiwen ma yella yečča après l'adan wis l'awwel, alamma wis sin, yeǧuz. Imi ma yeḥbes, ma yedden l'adan wis sin. Ama l'imsak-agi, ad neqqar, yeɛni, yelha ad yeḥbes yiwen cwiya avant. هذا ما كان. C'est tout. من الآداب. Aslama Si Ḥakim, aslama ay iɣriben-nneɣ, ncallah ur tɣerreb ara. Ncallah ur nettɛeṭṭil ad ken-nwali irkelli. السلام عليكم أستاذ، ما حكم من يصوم رمضان لكن يؤذي الآخرين بحجة الغضب في هذا الشهر؟ Win ay ye'din wiyaḍ u yuẓam, yenna-yak: فإنه لا حاجة لله أن يدع طعامه وشرابه. Yenna-yak yuḥwaǧ Ṛebbi Remḍan-ines, u ad t-yuẓam. Xaṭer mačči ad iwet ddnub ameqqran, tiniḍ lkefara. Ulac dinna turfin ad tḍurreḍ wiyaḍ, neɣ ad thedreḍ fell-asen, neɣ ad takreḍ, neɣ lɣiba u nnamima. La. Remḍan, aql-aneɣ deg, déjà aql-aneɣ confiné. Confiné bien. Oui, iles-is confiné, iles kada, ur yettesla ara ayen kada, il est confiné. Donc, ur ilaq ara, non. السلام عليكم. هل تجوز دفع الفطرة في الجزائر وأنت في ديار الغربة؟ يجوز. Nenna-d lfeṭra, yeǧuz ad tt-tefkeḍ anda nniḍen. Lameɛna, ddin iqqar-d ilaq ad tt-tefkeḍ anda i tuẓameḍ. Yeɛni, aql-ik di Fransa, efk-itt di Fransa. Din ad twaliḍ imeɣban. ولكن يجوز تنقلها، يجوز. كان عند بعض العلماء إلا لضرورة، kul yiwen amek i d-yenna mbeɛd. السلام عليكم. وضعنا سيارة للبيع. أتى شخص رآها وأعطاها ثمن معين. هذا الثمن لم يقنع زوجي، لم يقتنع به، وشافها. تعرفت فيها، معلش، درجة. شافها ناس في واد كنيس وأعطوا ثمن آخر عبر الهاتف، لكن لم يراها مباشرة، فقط بالصور، وزوجي شرح له كل ما فيها بالتفصيل. السؤال: هل يجوز أن نتخذ الثمن المعطى له عبر الهاتف أم يؤخذ فقط الذي قيمتها مباشرة؟ Gi cwiya li mačči compliqué, mais ilaq ad nkunsunṭri mliḥ fell-as, lmuɛamalat. Alors, tenna-d tefka-yas, yeɛni, argaz-iw, fkan-as ssuma i ṭunubil-is. Netta شخص, iwala-tt, وأعطاها ثمن. Ha-t-a yeqtaneɛ s urgaz-is, iwala-tt mbeɛd wa cafha, nnas, wala-tt yerra-tt di wadekn-is, fkan-as tama nniḍen balak, axir, عبر الهاتف، لكن لم يراها مباشرة، فقط بالصور. وزوجي شرح له كل ما فيها بالتفصيل. Lmuhim, di lbayɛ ad d-tefk la règle générale. Ayen irkelli yelhan ara i ṭunubil, kteb-it di twerqet, efk-as-t. Pièce-agi kada, telḥa ṭṭun, tagi xedmeɣ-tt s lkamlot, tagi ɛawdeɣ-as, tawwurt-agi, xdem irkelli ayen tesɛa. D wagi d ṣṣeḥ i ṭunubil. U in-as ma yella azekka tesɛiḍ problème di les problèmes deg ugagi, deg uguren-agi ukli, aql-iyi dagi. Nekk ad k-yawin anda i tt-ttawiɣ. Atan acu d-nini. Ad tt-izzenz, ad tt-izzenz ɣef iman-is. السلام عليكم ورحمة الله. سلام حسي حكيم. أنا أتابعك مع الوالدة، الوالدة، الأم، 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 الأم. أقرأها السلام. Sellem fell-as mliḥ, ad iseɣzef Rebbi di leɛmer-is. Ncallah as-ifk Rebbi, ncallah, tazmert tzemmurt. Ncallah as-ikkes Rebbi aṭṭan tesɛa. Ad iseɣzef Rebbi di leɛmer-is, ncallah. Ad tt-iḥrez Rebbi, ncallah, ad tt-iḥrez Rebbi, ncallah, Ḥakim, yemma-k, akked yemma-tneɣ irkelli. لا ننساها إن شاء الله، ur tt-nettu ara, ncallah. Nettat ur tt-tettu ara daɣen, ncallah. حبيت نقول لك يا شيخ، ما سبب الارتجاف عند سماع آية الكرسي؟ Lirtijaf-agi ala kra n medden. Win yeɛni yettergigin ma yesel kra n ayat, xaṭer yesɛa deg-s lxucuɛ, yefhem-itt aṭas, iḥemmel-itt, c'est normal. شيخ، خليك ماشي في الطريق الصحيح. شيخ، خليك ماشي في الطريق الصحيح، لا يضرك من خذلك. كان عندي تعقيب بخصوص موضوع قرض الإسكان. أنت أفتيت بجوازه، ماشي أنا الذي أفتيت، كثير من العلماء، علماء الجزائر أفتوا بجوازه يا سي أحمد. شيخ، هذه ربا صريحة. نعم، ولا يجوز إعطاء فتوى بجوازها. اسمع بأحد علماء الفقه. نعم، سمعنا من يخالف ذلك، وهناك آراء تخالف. نعم، وقي رأي سي أحمد، هناك آراء مختلفة في قضية الضرورة. هل السكن ضرورة؟ هل السكن ضرورة؟ إذا كانت ضرورة، هل الربا يجوز لأصحاب الضرورة؟ في خلاف، في خلاف. Walakin yiwen yesɛan ara axxam, ad s-tiniḍ ulac ansi d-tawiḍ axxam, wa teqqimeḍ akkagi, ma yella yesɛa dderya, ad teqqimeḍ deg yiwet texxamt. ما، لا، ما هو الحل؟ Nekkni nenna-d acu d-nnan aṭas n lɛulama Lǧazair. أستاذ، ما هو نصاب الفطرة هذه؟ نصاب الفطرة nenna-d 12000. Lfeṭra, lfeṭra, 12000, ay atmaten, a tiyessetmatin. Partagit a lxawa, partagit au maximum. Partagit, i leɛnaya-twen, partagit, s'il vous plaît, partagez au maximum. Je sais que c'est peut-être si long à expliquer, mais je n'arrive pas toujours à faire la différence entre القضاء والقدر. Tura nenna-d lqaḍa u lqader-agi, la k-d-inin kif kif-iten. القضاء هو القدر. D lqaḍa i d lqader, القدر هو القضاء. La k-d-inin القضاء أوسع من القدر. Nnan-d lqaḍa akk ayen i yekteb Rebbi sebḥanu, ayen iɛeddan, ayen ad d-yasen an. Nnan-d lqader, ma teḍru tamsalt-nni, ad d-nini d lqader. Ccɣel gali ikteb irkelli melmi amten medden, ma yemmet yiwen, yiwet, yeɛni une information-nni, ad s-nsemmi lqader. Ad d-nini وقع القدر كما كانت في قضاء الله. Amek i tella di lqaḍa n Rebbi, ay di lɛilm n Sidi Rebbi sebḥanu. كل احترام وما تزعجش. لا، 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 ما تزعفش أحمد. كيف؟ ما هو نصاب الفطرة هذه السنة؟ Nenna-d 12000 i uɛeggal. شكرا على جوابكم على السؤال الأول. أستاذ، ما حكم من شرب الماء في وقت الأذان الثاني؟ Quelques secondes, c'est صحيح. الأذان, des fois même, الأذان di leǧwameɛ, c'est une différence de quelques secondes. 10 secondes, 20 secondes, ok, c'est pas grave, ok, c'est pas grave. Lmuhim ad iḥbes yiwen, ad itɛellem ad iḥbes. Lɣecc diri-t. Lɣecc, naɛam, diri-t, diri-t di kullec. Acu nniḍen? Partagit a lxawa au maximum. Azul fell-awen, s'il vous plaît, combien sadaqa cette année avec en dinar, en dinar nenna-d. Sadaqa 12000. En euro mazal ur d-seqsaɣ ara, mais ḥaǧa isehlen, ad teṭṭapiḍ akka deg Google ad d-iffeɣ. Balak 3 euros, ma cfiɣ mliḥ mliḥ, ma cfiɣ. 3, 4 euros maximum. Win iẓran ad d-ini. Wala wigad yellan di Fransa ad d-inin. هل يجوز الصلاة مباشرة بعد الغسل من الحيض بدون الوضوء؟ الصلاة مباشرة بعد الغسل، نعم، الغسل ma yella tessardeḍ. Après lɛada, ccehriya, u tetwuḍaḍ daxel n lɣusl-nni, yaǧuz ad tẓalleḍ direct. ما حكم من يصلي وابنه ذو العام يلعب ويقطع له الصلاة؟ Ma ṣṣalat ṣaḥiḥa, ǧaiza. Aqcic amecṭuḥ, ma yella traversi taẓallit n lɛebd, win yettẓallan, taẓallit-ines tṣeḥḥa. Mulud, merci. Alf, alf merci. Ṣaḥḥit, k-yeḥfeḍ Rebbi, ncallah. Azul. Wiza, kemmi, azul, azul d ameqqran, d aḥmayan, syagi, si Tizi Uzzu, centre. Partagit a lxawa. Awa, partage, aṭas les partages. Yenna-d sagi ilaq ad naweḍ au moins 500. Ilaq ad nettali bac ad tɛum lfayda. J'ai mon père diabétique. Il fait pas le carême. Comment sadaqa? Est-ce que chaque 10 jours ou comme il veut? Comme il veut. Lmuhim, ad tessufɣeḍ fell-as 30 yum n wučči. Yal ass ad tessufɣeḍ 10000, 12000, 15000, ɛla ḥsab, yeɛni, tazmert, ɛla ḥsab tani lḥala, lḥala. Sslama, si Abu Yunes. Rebbi yeḥfeḍ-ik, ncallah. أستاذ معنا في التعليم. Si Nemmar, السلام عليكم. شخص لا يصوم رمضان لأسباب صحية، هل تجوز صدقة لأمه الكبيرة في السن؟ شخص لا يصوم رمضان لأسباب صحية. Ih, ur yettuẓam ara, axaṭer yehlek, neɣ acu. هل تجوز صدقة لأمه الكبيرة في السن؟ Amek ad yefk, yeɛni, mmi-s i yemma-s ṣṣadaqa? Abadan. Ur tettaken ara ṣṣadaqa i lumm. Abadan. Yemma-k mačči ṣṣadaqa, tefkeḍ ara. Tefkeḍ ḥaǧa nniḍen, tefkeḍ zzyada, tefkeḍ nneṣ n la paye-inek, tefkeḍ ayen i tesɛiḍ, tefkeḍ kullec, tefkeḍ ul-ik, tefkeḍ iman-ik. أحيانا نقرأ القرآن من الهاتف. Cilali. وقيل لي أن لا، الهاتف، Lqur'an zik ulac lmuṣḥaf, ay atmaten, a tiyessetmatin, ulac lmuṣḥaf. Ṛṛasul ur yeɣri ara Lqur'an di lmuṣḥaf. Lmuṣḥaf-agi, ama d-nini, min lmaṣlaḥa. Maṣlaḥa i d-yexdem Sidna Abi Bakr Ṣeddiq, i wakken medden ad izmiren ad ɣren. Donc tura yuɣal d, il y a aucune différence. Wala ferq. Acu lferq yellan? Wala ferq. Kif kif. Je viens de partager dans pas moins, ṣaḥḥit, Si Nurdin. Rebbi ijazik. Ncallah fi mizan lḥasanat. Kul ma yella yiwen yexdem ḥaǧa, من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها. Wigat kadalika ur yellan akk di xaṭer les comptes-inu 5000, 5000. Ulac acu ad d-nernu. Il faut abonner. D aya. Wallah ara tekkes wakken ad d-nernu wiyaḍ. Donc il faut abonner lxawa. Atan nnan-d dagi 7 euros. Je sais pas. Nnan-d zakat lfitr, mi k-ijkarwa 7 euros, c'est bzaf. Nerǧu wiyaḍ nniḍen. Ad d-fken wiyaḍ nniḍen, lmeɛluma nniḍen. Sslam wa rahmatullah. Ḥmic, bac Allah ɛlik. Allah ijazik. ربي يحفظك، يحفظكم جميعا. إن شاء الله في ميزان حسناتك يا رب العالمين. آمين يا رب. شكرا أستاذي. ربي يحفظك، ربي يحفظكم جميعا. Ken iḥrez Rebbi. هل يجوز الصلاة بالمصحف؟ الصلاة المفروضة لا يجوز. الصلاة المفروضة ur yeǧuz ara s lmuṣḥaf. Xaṭer tzemreḍ ad teɣreḍ surat Lixlaṣ, قل هو الله أحد. Ma nnafila يجوز. طبعا السكن ضرورة، yuɣal-d Aḥmed إلى القرض. يا شيخنا الغالي، إيجار البيت غالي جدا. لا، لا، فرق كبير. هل جواز هذه الفتوى مثل الفتوى التي أجازها علماء سوريا؟ الرشوة والسبب. لا، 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 ماشي، ليس نفس الشيء. والإيجار، الإيجار مع السكن، السكن بمليار مثل عندنا احنا، مع الإيجار بمليون ونص، ماشي كيف كيف، لا. Wagi lbeyt, lbeyt ur tezmireḍ ara ad tesɛuḍ, mustaḥil, yiwen ad ixeddem ṭul ḥayat-is, ur yezmir ad yesɛu مليار، يا أخي أحمد. Tura تختلف الأمور، نعم، من بلد إلى آخر. Partagit a lxawa, au maximum ad kecmen wiyaḍ, ncallah. Ad stafden, taɛum. Idan, atan nehder-d ma yekfi ɣef qadiyat umi neqqar, isem-is tura, lfiṭra-yagi, neɣ lfeṭra, neɣ zakat lfiṭr. بارك الله فيكم وفيكم بركة. الله الصيام، صيام الجميع. Ma yella as'ila nniḍen, nekkni ass-agi nxeddem yiwen n lkunt kan, fagi ilaq ad npartaji le maximum bac ad yaweḍ ar l'autre, à les autres-nni. Fagi a ccix, وتقبل الله الصيام، إن شاء الله صيامكم مقبول. صيام الجميع مقبول إن شاء الله. J'espère ulac, Ṣaliḥa, nnek j'ai partagé dans 10 groupes. Ṣaḥḥit Ṣaliḥa. ربي يجازيك في ميزان الحسنات إن شاء الله. علماء سوريا يجوز الرشوة. Nnan-d: هل جواز هذه الفتوى مثل الفتوى التي أجازها علماء سوريا بجواز الرشوة، والسبب أنه بدون رشوة لا يمكنك الانتهاء من معاملتك؟ لا، ماشي كيف كيف، لا. لا، الراشي والمرتشي في شيء آخر. Wagi يعني الدولة هي التي يعني تدفع المال-agi وترجع للدولة. فمال الدولة في الحقيقة، مال الدولة. Wagi il y a une grande différence. بارك الله فيك يا شيخ pour ces informations que tu nous donnes. الله يعزك، ربي يحفظك. هل يجوز قراءة القرآن أيام الحيض؟ نعم، أيام الحيض فيه من يقول يعني يجوز للحائض، tameṭṭut ay yilin sserda, ad tɣer Lqur'an, xaṭer zeɛma teqqim 15 n yum akken kul ccher ur teqqar Lqur'an, nnan-d la, ad tɣer awal n Ṛebbi subḥanu, لا يمكن يعني تبقى بدون قراءة القرآن. Wagi d ṛṛay-nsen, nnan-d belli ad tɣer awal n Ṛebbi subḥanu. Llan kra d-yennan la, تكتفي فقط بالأدعية والأذكار والاستغفار و nnan-d axaṭer c'est comme taẓallit. Netta mačči mliḥ, يعني une différence taẓallit. إذن جزاك الله خيرا، بارك الله فيك، تقبل الله منا ومنكم. Zulixa. إسماعيل، بارك الله فيك وفيك بركة إن شاء الله. إذن القراءة للحائض، amek i d-nenna, على حسب wigad d-yennan يجوز ad tɣer s le portable, معليش. Partagit a lxawa. Partagit au maximum. Partagit bac kan akkagi, même ad ilint aṭas iseqsiyen. Iseqsiyen, ama lɛaqida, ama di liman, ama di lɛibadat, ama di, amek qqaren. شيخنا استودعك الله الذي لا تضيع ودائعه، حان وقت الإفطار في الأردن. وقت الإفطار في الأردن. بارك الله فيك سي أحمد. خالد، وربي يحفظكم جميعا، وصيام مقبول، وصحة رمضانكم، صحة فطوركم. أنت تحب كثيرا الجزائر، راك خاوتك كاع راهم هنا. أنت جزائري على كل حال، keččini d Azzayri, dagi d-tekkreḍ akked-neɣ. فما تنسناش بالدعاء، والدعاء لأهل الجزائر ولجميع المسلمين أن يرفع الله البلاء في أقرب الآجال. ما هو الفرق؟ Alors dagi Ḥamid. السلام عليكم. وعليكم السلام. هل يجوز دفع زكاة الفطر لشخص واحد؟ نعم، يجوز دفع الزكاة لشخص واحد، يجوز. Ad tefkeḍ zakat lfeṭra i yiwen umdan, معليش، يجوز. سؤال nniḍen: ما الفرق بين أعراض السحر وأعراض المس؟ Tagi مسألة يعني تحتاج إلى تفصيل. Teḥwaǧ aṭas, aṭas tefṣil, xaṭer aṭas i ifettun tura di lumuṛ-agi بلا علم. Mi walan yiwen as-yenna tesɛiḍ ssḥur, wayeḍ tesɛiḍ tiṭ, wayeḍ tesɛiḍ kada, ala Ṛebbi i yeẓran exactement lɛebd ay yilin yesɛan leɛraḍ-agi. Ɣef wannect-agi nekkni ad nweṣṣi daymen الأذكار والقرآن الكريم, ulac acu yeqqimen. لا أعراض السحر ولا أعراض المس ولا. الأذكار الدائمة، ṣṣbeḥ: بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Tameddit kif kif, أعوذ بكلمات, ṛebɛa lumuṛ. Ṛebɛa, ad ten-itɛellem yiwen. Ṛebɛa. أربعة أدعية. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Yiwen. أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. Wis tlata. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما أجد وأحاذر. Wis ṛebɛa. أعوذ التامة من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. أربع أدعية ack-iten irkelli beddun أعوذ بكلمات الله التامات. Partagit a lxawa. إذن i Marie, احفظ الأربع أدعية-agi ولا يضرك شيئا. عبد النور محفوف. Alors, سؤال nwali, xaṭer meqqer useqsi-ines. A win yufan ula ddin ad ixdem idles. Ṣaḥit, idles yeɛni la culture-nneɣ. Yak tameslayt-nneɣ n ṣṣeḥ d awal ɛli. Asmi yella Ccix Ɛli Ccentir, fell-as yeɛfu yerḥem, ɣur-s nelmed taqbaylit, k-iɛuzz Rebbi, n ṣṣeḥ d ccix ad t-yerḥem Rebbi, iɛac ḥawali lqern. Cfiɣ ameslay aneggaru is raḍu amek ad nili d Imaziɣen n ṣṣeḥ. Tura, semḥ-iyi a ccix, muqel nnuba ɣef ddin s teqbaylit, siwa isem i yellan. Taqbaylit, yebɣa ad d-yini 80% d taɛrabt. Armi nuɣal nufa-d iman-nneɣ d taɛrabt d taqbaylit. Ɣef wayakka, d lbaɣ, d lbaɣ a ccix-nneɣ, nettɛuzzu aṭas akken ad tesqedceḍ taqbaylit s lxilla. Akka, ncallah, ad nexdem yurk tazmert-nneɣ i wakken ad tili s teqbaylit, s tmaziɣt. Lameɛna nekkni ilaq ad teẓreḍ aṭas i lweqt-agi, akka, ttefhamen cwiya taqbaylit, ttefhamen taɛrabt, llan kra n wigi yettabaɛen ssnen tarumit. Tura akka, nekkni nebɣa ad tili d taqbaylit, ncallah, ncallah ad nexdem ayen yellan deg ifassen-nneɣ. Wayeḍ nniḍen, barakallahu fik. Atan yiwen ad d-yini s taɛrabt, ad s-nini wa fika baraka. Ih, tura, ama ma d-nettarra akkagi, tiririt ad tili, ncallah, s teqbaylit, ncallah. Aḥmed dagi atan d aɛrab, c'est un Palestinien, d aɛrab, yekker-d dagi, iḥemmel Qbayel, iḥemmel atan irkelli imeddukal-ines n dagi, irkelli, ilaq ara ad iḥuss, yeɛni, s lɛaṣabiya. Ur nesɛi ara lɛaṣabiya, lḥemdullah, nekkni Leqbayel, taqbaylit-nneɣ d Rebbi i tt-id-ifkan, fkan-aɣ-d dagi, ad nhedder s-yes, neftaxir amek i ɣ-d-ifka Rebbi s lɛezza-nneɣ, s lkarama-nneɣ. Walakin tesɛiḍ lḥeqq. Ɛli Centir, yeɛni, tura, ur nettkumpari ara nekkni iman-nneɣ ar Ɛli Centir. Azul a ccix. Wiza tenna-d: لا أعرف لي من أعطى زكاة أعيش أنا ورجل شيخ لا نخرج. Azul a ccix, أنا لا أعرف لي من أعطي زكاة أعيش أنا ورجل شيخي لا نخرج. Efk-it i yiwen yellan dinna i yessnen, ama d limam, ama d ccix, ama win yettinin, ama zakat lfiṭr ilaq ad tessufɣem, u ilaq ad taweḍ ar bab-is. Ilaq ad taweḍ ar bab-is zakat lfiṭr. Lfeṭra d lwaǧeb. D lwaǧeb. D lwaǧeb. Ilaq ad twaliḍ ɣur ad tefkeḍ, ad twaliḍ yiwen d lǧar ur yesɛi ara, neɣ d taǧart d tameṭṭut, kada, ilaq. أحمد، آمين، آمين. لا أحب الجزائر يا شيخ، أنا أعشق ترابها. أتمنى من الله، والله ظني ماشي كان حملات، أعشقها. إن شاء الله، أحمد. Partagit a lxawa. Partagit, tɛawnem-aneɣ di les partages. Ɛawnem-aneɣ, ay atmaten, a tisetmatin. Nenna-d: يجوز قراءة القرآن الكريم من الهاتف، الهاتف النقال، يجوز. Nenna-d للحائض فيه رأيين، ولكن ma newwi ṛṛay i d-yennan يجوز ad tɣer awal n Ṛebbi, إذن يجوز ad tɣer si le portable. يجوز. Atan Aḥmed, yenna-k: أنا عندي الجنسية الجزائرية يا شيخ، وأمي من بني دوالة. نعم، ẓriɣ yemma-k si Bini Dwala, Bucanab, ouais. D taqbaylit keččini, idan d aqbayli nneṣ. Nneṣ d aqbayli, nneṣ d aɛrab, walakin aql-ik d azzayri s lǧensiya, wa aql-ik d ineslem s ddiyana, wa aql-ik إنسان في الإنسانية. U Ṛebbi iḥtarama yakk lumuṛ-agi. Aṭas n layat: يا أيها الناس، يحترم، yeɛni yettak umi neqqar lkarama n linsan, تربطنا الإنسانية. ثم القومية، يا قوم اعبدوا الله. Wagi, mbeɛd ad d-asen wigad i iqerben, ذوي القربى, mi d-ihedder Ṛebbi subḥanahu. Irkulli. Aslama ccix, c'est un plaisir de vous écouter. Ṣaḥit. Merci, Nathalie. هدى، هل يجوز صلاة التراويح من المصحف؟ يجوز صلاة التراويح من المصحف. يجوز. يا شيخ، ادعي لي ربي يفرج عليا، والله غير راني في حالة، ربي يجازيك. اللهم فرج كربتك، اللهم فرج الكربة يا رب، اللهم فرج عليها يا رب العالمين. ونبارطاجيو معاك. صحيت يما تاسا، بارك الله فيك، صحيت، أجرك على الله، ربي يجازيك جزاء عظيما إن شاء الله. Ccix, accepte-moi sur Facebook. Nniɣ-d belli Facebook sɛan 5000, 5000, ad d-nernu wis tlata, troisième compte, neɣ quatrième. Abonné, mbeɛd, ncallah, kul ma ilin kra ruḥen, wala ttabundin, ad ten-ttekkseɣ nekkini. Iḍelli kkseɣ waḥed 50. 50, ulac-iten s 2017, 2016, akk kkseɣ-ten akk. Kkseɣ-ten, rriɣ akk ugaden i d-iceggɛen. Ncallah. Ncallah. Fazia, parce que j'arrive pas à pousser ma question. Acu-tt la question, Dadi? Ah, voilà, nek, Jacques, ça veut dire, tebɣa ad d-tiniḍ belli ma yella tu n'es pas, yeɛni, kudi ur tezmireḍ ara. Mais normalement aussi, ar abonné, balak ad tizmireḍ. Wallah, ma ẓriɣ nekkini timsal-agi. Ar abonné, Dadi. Ar abonné le Facebook. Ar akka tizmireḍ على ما أظن. ما حكم قطع صلة الرحم؟ قطع صلة الرحم من الواجبات. Ṛebbi yenna-d, yeɛni win igezzmen صلة الرحم yesɛa الإثم، إثم عظيم. Yesɛa الإثم, yesɛa ddnub. Win, yeɛni, igezzmen idammen. Win igezzmen iẓuran-is, yesɛa ddnub ar Sidi Ṛebbi sebḥanu. ولا تقطعوا أرحامكم. قاطع الرحم لن يدخل الجنة. Win igezzmen صلة الرحم, ur ikeččem ara lǧenna. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-k: من أراد أن ينسأ في عمره, win yebɣan, yeɛni, ad iseɣzef Ṛebbi di leɛmer-is, فليصل رحمه, ad yaweḍ ad iẓur tawacult-ines tameqqrant, idammen-ines. Ha-t-an acu d-nini. رأيت في منامي أخو زوجي المتوفى منذ أسبوع، الله يرحمه. Ad t-yerḥem Ṛebbi, ad s-isewseɛ Ṛebbi aẓekka-ines, ad s-ifk Ṛebbi tafat, ad s-iɣfer Ṛebbi, ncallah, ddnub-is. ينظر إلى كن وجهه كان أسودا ويبدو حزينا، هل يمكن أن تفسر لي، من العلم أني رأيت ذلك بعد صلاة الفجر؟ Ula qqareɣ ad nettawi ayen ilan, yeɛni, ayen ad nwali di laḥlam-agi, neɣ di lmanam, neɣ dans les rêves, neɣ ayen i nwala. Ula qqareɣ, wigad-agi, ur nḥekkem ara s wannect-ayi. Wagi, dɛu-yas ddeɛwat lxir. هذا ما كان. Dduɛa, yeḥwaǧ dduɛa. يا شيخ، ملاحظة فقط. وقت بث هذا اللايف، وقت المطبخ للنساء، كلهم مشغولون على هذه، ما كانش partage، ممكن تغيير الوقت. Wallah, ar ffɣen-d weqtayen. Yaxi nexdem, nefka-yawen-d, nenna-d, walim kunwi melmi nebɣa nexdem live-agi. Nufa-d sin, deux avis. Aɣlabiya, yeɛni nneṣ, mačči l'aɣlabiya, nneṣ, nnan-d entre 5 heures et 6 heures. Nneṣ nniḍen, nnan-d à 2 heures, ɣef 2. Donc nebda nxeddem-it tura ɣef 5. Ncallah, ma yella ad nwali, ma yella balak la deuxième semaine, ad t-nexdem ɣef 2. Ad rfun irgazen, xaṭer la plupart, remarque, d irgazen i d-yennan ɣef 5, la plupart d tilawin i d-yennan ɣef 2. Donc, ad nessayi la deuxième semaine ad t-nerr ɣef 2. Ad nwali, tura ur feṣṣleɣ ara, bac ur d-neqqar ara weɛdeɣ-ken. Fehmeɣ mliḥ, mliḥ. Ad tilim irkul di live-agi. Wakken ad tili lfayda akter. Tura fagi teqqar partage, neṣṣaḥ, tpartajiḍ alors que tura kecment ar tkuzit tilawin, neɣ déjà kecment. Ṣaḥ, balak ɣef 4:30, 5, c'est maximum. Akka tura, on va essayer de faire de notre mieux, inchallah. Partagit, a lxawa, wigad d-ileḥqen tura ad partagin. Majid Ḥacur, slam a si Majid. Majid u lǧemaɛa irkelli, ad ken-iḥfeḍ Rebbi, ncallah. Kunwi s dderya-nwen, sellem ɣef madame, sellem ɣef uxxam, ɣef l'um, ɣef l'uxt. Sellem akk fell-asen, Rebbi yeḥfeḍ-kum, ncallah. Daymen yid-wen. Smaɛil Ḥeddar si Fransa, salam ɛlikum a ccix, est-ce qu'on lorsqu'on fait le ramadan en France? Barakallahu fik. Nenna-d, sunna, il faut la donner en France, anda i nuẓam. Lameɛna, yaǧuz, ma yella surtout un cas n uxxam, neɣ win i yettilin d ameɣbun, neɣ ur yesɛi ara, neɣ yaǧuz, i wakken ad sen-tessaweḍ. Maɛlic. مع السلامة أحمد، روح في أمان الله سي أحمد، وسلم على الوالد وعلى جميع العائلة. Sellem, saweḍ-asen sslam aḥmayan, saweḍ-asen azul syagi si amkan anda i tɛaceḍ. Baba-k s lxuṣuṣ. La, azul a ccix. Dɛu-yi, je suis stressé, angoissé. Wagi, angoissé-agi, cciṭan. Leḥzen, cciṭan. Ṛebbi iqqar-d: ليحزن الذين آمنوا. Cciṭan acu iḥemmel? Ad isseḥzen medden, ad sen-isekcem lxuf. Ha? إن الشيطان يعدكم الفقر والفقر. Akken i leḥḥun. Ad tugadeḍ tesɛuḍ idrimen, tugadeḍ kada, lxuf, le stress, kada. Wagi kulli min. F annect-agi Rasul كان يتعوذ بالله من الهم والحزن وإلى غير ذلك من الأمور. Ncallah, ad isekkes Rebbi, ncallah, fell-am le stress, l'angoisse. Partagez lxawa. يا شيخ، كم من وقت بين صلاة الفجر وصلاة الصبح؟ صلاة الفجر وصلاة الصبح وقت واحد. Yiwen lweqt i yellan. Rebbi isemma-yas lfajr di Lqur'an Lkarim. إن قرآن الفجر كان مشهودا. Lfajr. Rasul isemma-yas ṣṣubḥ. Lfajr akked ṣṣubḥ d yiwen lweqt. Question n lweqt d yiwen. Tura yeqqim-d ad nebdu ad neẓẓal lefjer, snat terkiɛin, mi d-ikcem lweqt, ladan wis sin, mbeɛd ad neẓẓal ṣṣubḥ, mbeɛd ṣṣubḥ d lferḍ. Zik di lǧameɛ ttraǧun akken d-asen medden ad d-leḥqen. Lameɛna deg uxxam ad ẓẓallen normal, yiwen lweqt i yellan. Yiwen lweqt. السلام عليكم ورحمة الله، جزاك الله خيرا. وعليكم بركة الله. S tezmert imensi-inek a ccix, ula d kemmini, ncallah. بارك الله فيك وفيكم بركة. Partagez lxawa, partagez le live, partagez le live. في أي وقت تقام صلاة التي لها أجر الحجة والعمرة؟ جزاك الله خير. Tagi, non, dagi la ḥadit Rasul صلى الله عليه وسلم i d-yennan belli win ay iẓallen ṣalat ṣṣubḥ ad iqqim deg umekkan-nni, ad ittṣebbiḥ Rebbi, ad yesteɣfer, ad ittṣebbiḥ, ad iɣer Lqur'an arma yecreq-d yiṭij, ini-k تعد حجة كاملة. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. سلام الشيخ, est-ce que les chrétiens et juifs sont considérés comme des kuffar? Tagi d tamsalt s wazal-is. Célia tenna-d, est-ce que iwdayen imasiḥiyen isem-isen kuffar? Est-ce que d lkuffar, yeɛni, amek i nettwali, yeɛni, neɣ amek i d-yenna ddin? Wanka tamsalt-agi, yeɛni, tamsalt ḥessasa. D'abord, acu-t kafara? Acu lmeɛna-ines kafara? Kafara d win ur yettamnen ara s lḥaǧa. Ad d-nini كفر بكذا. Yekfer s temsalt-agi. Tkefreḍ s lxir i k-yexdem yiwen. Amek i d-tusa tmeṭṭut-nni ar Nnbi صلى الله عليه وسلم, tenna-yas: إني أخشى الكفر. Ɣef urgaz-is. Tenna-yas: ilaq ad bruɣ, ma ulac ur s-xeddmeɣ ara lxir. Donc, lkufr d yiwen ur ixeddmen ara ayen ilaqen. Ad ikfer s lḥaǧa ur yettamen ara s-yes. Donc, wagi d lkafara. Donc, tura ma yella Rebbi sebḥanu yenna-d: nekkini yiwen, weḥd-i, ur sɛiɣ ara mmi. Win ad yinin yesɛa mmi-s, kafara, s temsalt-agi, c'est pour ça Rebbi d-yenna, yenna-d: لقد كفر الذين قالوا إن عيسى ابن الله. Twalaḍ amek? Yani, c'est simple, kafara-agi acu lmeɛna-ines? Lmeɛna ur tettamneḍ ara. Ad truḥeḍ tura un chrétien ad s-tiniḍ ad tamneḍ. Nekkini j'ai fait des plusieurs, amek ḥiwar akked les chrétiens, surtout wigi yellan dagi ar ɣur-neɣ, ttqeṣṣireɣ akked-sen, des fois c'est des élèves même. Mais ma s-iniɣ kafara, ad s-fehmeɣ. Ad s-iniɣ lmeɛna-ines keččini tettamneḍ belli Sidna Ɛisa d ṛṛasul. Yeqqar-iyi-d ala. Nekk ttamneɣ d mmi-s n Ṛebbi. Voilà, Ṛebbi yenna-d, donc ur yettamen ara s temsalt-agi. Est-ce que, ad s-iniɣ su'al nniḍen, une autre question. Est-ce que tettamneḍ belli Lqur'an d awal n Ṛebbi sebḥan? Ad k-yini non, nekkini كفرت بهذا. Donc netta yekfer iman-is, yekfer, yeɛni ur yettamen ara. Ukan ula d nekkini كفرت. S wacu kefreɣ nekkini? Kafart belli Ɛisa d mmi-s n Ṛebbi. Kafart, yeɛni ur ttamneɣ ara. Ur ttamneɣ ara belli Ṛṛuḥ Lqudus-agi d Ṛebbi daɣen. Ur ttamneɣ ara belli llan tlata. Ata amek. Kafara, ce n'est pas d turegmin i nregem yiwen, neɣ ad tregmeḍ yiwen. Non. Lmeɛna-is, est-ce que tumneḍ s temsalt-agi, neɣ ur tumineḍ ara? Yiwen yumen s tagi, wayeḍ yumen s wagi. Ṛebbi sebḥanu ay ḥasben lɛibad-ines yawm lqiyama. Ula Sidna Ɛisa acu s-nniɣ? Ini-as Ṛebbi, wagi فإنهم عبادك. إن تغفر لهم فأنت الغفور الرحيم. Ma bɣa ad sen-tsemḥeḍ, keččini, ad sen-isemḥ, keččini i d-ixelqen, keččini i yeẓran, d kečč ur ɛbiden ara, keččini mu rran mmi-s, wagi Sidna Ɛisa akka i la yeqqar. Akka. Ad nuɣal ar iksawen-agi, donc wagi, voilà. Ccix, ربما هي تقصد صلاة الشروق. Mumkin, صلاة الشروق. صلاة الشروق، صلاة الضحى، يعني. نقصد صلاة الضحى، نعم. في العمرة، tella taẓallit ركعتين، arma d tmenya ركعات n ḍḍuḥa. متى تقوم بتسبيح؟ Ttesbiḥ, Nnabi صلى الله عليه وسلم yenna-ak, kul ma tekfuḍ taẓallit, yelha ttesbiḥ. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر، لا إله إلا الله. Walakin, الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Yeɛni, mi tebɣiḍ ad tdekreḍ Rebbi, tdekreḍ. ويقال أن وقت صلاة الصبح هو طلوع الشمس. لا. طلوع الشمس هو آخر وقت صلاة الصبح. Mi d-icreq yiṭij, iruḥ lajer tẓallit-nni. Mbeɛd ad tuɣaleḍ qaḍa'an, ad teqḍuḍ. Ilaq ad tẓall yiwen ṣṣbeḥ uqbel ad d-icreq yiṭij. Partagit a lxawa, partagit leɛnaya-twen. هل يجوز قراءة بعض سور من القرآن الكريم وإهداء ثوابها للأموات؟ نعم، يجوز. Ad ɛawdeɣ. يجوز قراءة بعض السور وإهدائها للميت. وهل الدعاء لهم بالرحمة والمغفرة يعتبر صدقة؟ نعم، هذا ماشي صدقة، الدعاء لهم دعاء، يسمى دعاء. Wagi yeɛni ad ten-yenfeɛ nutni, ad ten-yenfeɛ. جزاك الله. أحمد عبد الكريم، يقال أن صلاة الصبح هو طلوع الشمس. Nenna-d ṣalat tinna n ccuruq weḥd-s, nenna-d hiya ṣalat ḍḍuḥa, snat n rrekɛat. Ama weqt n ṣṣbeḥ, nenna-d belli ad yebdu si lfejr, adan tani, ad yekfu, yeɛni, akk lweqt-ines, ma d-icreq yiṭij. Wagi anda yella lḥasan aṭas. هل يجب ختم القرآن في ليلة القدر رغم أنني أقرأ حزبين كل يوم؟ Mačči waǧeb ad tkemmleḍ Lqur'an, walakin Nnabi صلى الله عليه وسلم yella yeqqar Lqur'an irkelli di Remḍan. Yella anda yeɣra-t مرتين, sin iberdan, ixtem-it. Wa huwa aseggas aneggaru anda yemmut Nnbi صلى الله عليه وسلم. Si Hakim, su'al-ines: quand on suit dans un groupe, on ne peut effectivement pas poser de questions. Et pour ce faire, il faut suivre directement sur ce compte. Et on peut le faire même si on n'est pas ami de ce groupe. Ḥakim, ilaq ad nefhem acu yebɣa ad d-yini Ḥakim, axaṭer c'est important, ak-yeqqar belli ma tiliḍ di lgrup, ur yezmir ara yiwen ad d-ipozi la question. Ad yettabaɛ, yeɛni, l'émission-agi, live-agi di lgrup. Et donc, amek ad nexdem a Ḥakim? Yenna, quand on suit dans un groupe, on ne peut effectivement pas poser de questions. Et pour ce faire, il faut suivre directement sur ce compte. F wannect-agi i xedmeɣ sin les comptes la dernière fois, en même temps. Et on peut le faire même si on n'est pas amis. Et voilà, donc, ad t-yexdem yiwen pas ami, tzemreḍ, donc, لطرح سؤال يجب المتابعة في هذا الحساب، وليس من خلال المجموعة، والكل يمكنه أن يسأل وإن لم يكن صديق الحساب. بارك الله فيك يا حكيم. Donc, voilà, yiwen ad yettabaɛ, même mačči ami, ad ipozi les questions normal. Donc, صحيت حكيم. وربي يحفظ الوالدة إن شاء الله. الوالدة التي نحبها كثيرا. ربي يحفظها لك إن شاء الله. ما حكم الصيام والعادة الشهرية المضطربة بسبب المرض؟ أي مدة العادة غير محدودة. Win yesɛan xalal di lɛada-ines, tesɛa un problème, tesɛa yeɛni ugur di tarda, ad teṭṭef acḥal i twalef. Qal 10 yam, ad teṭṭef 10 yam. Ussan-nni nniḍen d lǧerḥ, neɣ ḥaǧa nniḍen d lehlak, winna ad tuẓam. Partagit a lxawa, partagit. Aya, bṣaḥtek, Ḥmed. Bṣaḥtek, Ḥmed. صح فطورك. ادعي لنا إن شاء الله، راك على طاولة الغداء. ربي يحفظك. شيخ، ربما هي تقصد صلاة. لا، لا، قريت التعليق. قلت ربما صحيح. ما حكم الصيام شيخ؟ لم تقرأ، قرأت تعليق أحمد. C'est vrai, الشيخ, on peut pas. On peut pas, ma yili di lgrup, Dadi. Mais ma yella telliḍ, yeɛni, dagi, direct dagi, tzemreḍ, même ukan ur telliḍ ara ami. شيخ، هل يجوز الصوم للميت؟ أغلبية العلماء قال لا نصوم للميت. Tuẓam ara i win yemmuten. السلام عليكم شيخ، جزاك الله خير. وعليك الجزاء، جزاء وبوركت. J'ai partagé quelques amis. صحيت، ربي يجازيك، ربي يحفظك. كم تقدر زكاة الفطر في فرنسا، وهل يمكن منحها للفقراء في الجزائر؟ وشكرا، بارك الله فيك. Nǧaweb-d ɣef wannect-agi, nenna-d aseggas-nni iɛeddan 4, 5 euros. Yiwet tura tenna-d hiya 7 euros. Ḥakim, Ḥakim, aql-ik dinna, k-d-nniɣ-d aseksi 3, 4, 6, 7 euros i la personne. Tedda ar dagi, nenna-d yaǧuz, walakin الأولى de priorité dinna. شيخ، راني درت partage، لا يمكنهم طرح سؤال، ما هو العمل يا شيخ؟ العمل، Marie, atan yenna-d, irépond-d Ḥakim. Pour l'instant, zemren ad walin, ma bɣan ad posen les questions, ilaq ad d-asen ar live-agi, ad kecmen di live. Ini-as ad klikin i live-agi. Ilaq ad walin live-agi direct. Tfehmeḍ-iyi-d, Marie? Sefhem-asen akkagi. Ilaq ad klikin, ad walin di live-agi. Mačči anda akken i yella le partage. Non, dagi, même kan mačči amis, zemren ad posen les questions. جزاكم الله خيرا. جزاكم الله خيرا جميعا. I tura, les groupes-agi, kunwi i d-inin amek, nekkini ur ssineɣ ara, tebɛem kɛa dagi, ilaq ad ntabaɛ yakk dagi di live-agi, bac ad nerr kan yiwen n live. I win yesɛan les questions, ad t-id-ipozi da, direct ar dagi. Même di les groupes, ilaq ad d-ɛeddin ar dagi, ncallah. سؤال آخر لهدى. يا شيخ، من فضلك قل كلمة من أجل تشجيع لأختي سارة على الصلاة. كم عمرها سارة؟ سارة، أولا الصلاة هي الروح، هي الركن، الركين، هو العمود الفقري، c'est la colonne vertébrale من الإسلام. عمودها هو الصلاة، فمن أقامها أقام الدين، ومن هدمها قد هدم الدين. Win yebɣan ad ihudd ddin-ines, ad yeǧǧ taẓallit. Win yebɣan ad isbedd ddin-ines, ad isbedd taẓallit. D lɛalaqa gar-ak akked Ṛebbi subḥanahu. Teḥwaǧeḍ-tt. Mačči ɣef imdanen, ad d-iqqar yiwen, mačči d tati d ṣṣeḥ, axaṭer medden ad xeddmen akken. Non, heddreɣ nekkini gar-ak akked Ṛebbi subḥanahu. Ḥwaǧeɣ-tt nekkini, gar nekkini, ur heddreɣ ara i medden, ttẓallaɣ neɣ ur ttẓallaɣ ara. Wagi gar-aw akked Ṛebbi subḥanahu. Tura ad kkreɣ ad ẓalleɣ. Ad ruḥeɣ ad lmeɣreb, baɛd lmeɣreb ad ẓalleɣ. Deg yiḍ kkreɣ ad ẓalleɣ. Taẓallit-agi d lɛalaqa akked Ṛebbi subḥanahu. Ḥwaǧeɣ-tt. Nekkini ḍɛif. Ḥwaǧeɣ lqawi. Win lqawi? هو الخالق الذي خلق كل شيء، الذي أمره بين الكاف والنون. Win yesɛan lqudra tameqqrant. Win, yeɛni, ulac lḥaǧa t-iɛejzen. Wagi d Ṛebbi subḥanahu. Ḥwaǧeɣ ad iliɣ yid-s, ad ẓalleɣ, ad seǧdeɣ, ad d-iniɣ keččini d lakbar, kečči d lkabir, kečči d lɣafur, kečči d ṛṛaḥim. C'est ça. Ini-as akkagi. Atan ihi wiyaḍ nniḍen nnan-d, effectivement, c'est 7 euros. Ça, zakat lfiṭr, lfeṭra, 7 euros, 7 euros, n uruyat. Partagez a lxawa au maximum. الله يعزك، بارك الله فيك. آمين يا أحمد، آمين، آمين جميعا إن شاء الله. Célia, non, pour les personnes qui sont pas amis, ils peuvent pas poser des questions. Voilà, atan wagi yerra-d Célia, terna-d. Tenna-d win ur yellan ara ami, ur yezmir ara ad poser les questions. Et donc, amek ad nexdem? Nmenɛet, axaṭer ma yella abonné, Célia, wali kan abonné, et si, ad poser les questions, en même temps, il faut abonner au compte. عندما تكون مريضا وأم يزورك قريب، ويزورك قريب، هل تقطع صلة الرحم؟ Amek akka, acu-t wagi? عندما تكون مريض ولم يزورك قريب. La. Ur k-id-iẓur ara yiwen i k-ittilin thelkeḍ, keččini ad ternuḍ ad txedmeḍ lmeɛṣiya kter, ad tgezmeḍ, la, ur tgezzmeḍ ara, abadan, ur tgezzmeḍ ara, yeɛni, idammen-ik, ṛṛaḥim, axaṭer yiwen ur k-id-iẓur ara, abadan, non. لا تتبع السيئة بالسيئة، لا. لا، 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 لا. Keččini, contraire, ẓur-it-id. Exactement. Dadi, ur fhimeɣ ara acu bɣa d-yini exactement. السلام عليكم يا شيخ، وبارك الله فيك وفيكم بركة. Alors, la question, Kelsoum. Quand j'ai fait ma prière, ma première dernière, quand j'ai fait ma première dernière, mon mari, comment il faut faire? Fhimeɣ ara wagi, Keltoum. Quand je fais ma première dernière. Acu-t ma première dernière? Bɣiɣ ad d-iniɣ balak quand je fais ma prière derrière mon mari, comment il faut faire? Il faut suivre. Ma yella tẓalleḍ si deffir n urgaz-im, ayen i yexdem netta ad txedmeḍ. Yerkeɛ, ad terkeɛeḍ, tseǧǧdeḍ, iseǧǧed, am l'imam. Normal, d l'imam. Tẓalleḍ si deffir-is. Munir. إن تم إخراج زكاة الفطر في الجزائر وأنت مقيم بفرنسا، هل يتم إخراج ما يقابل 7 أورو فقط؟ Ma yella di Fransa, 7 euros. Donc, wajeb fell-ak ad tefkeḍ 7 euros di Lezzayer. Ulac lḥila, لا حيلة مع الله. Ma aql-ik di Lezzayer, Zakat lfiṭr, c'est 12 000, ad nessufeɣ 12 000. Kul yiwen deg umkan-is. Tebɣa ad tefkeḍ dinna, efk-iten dinna, tebɣa ad tessufɣeḍ dagi, ssufeɣ-ten dagi. Ma yella yiwen dagi akken yessufeɣ ar dihin, dagi ḥala xaṣṣa. Parce que normalement, c'est pas comme ça. Amek nenna-d, zakat lfiṭr, win anda yettɛici ad tt-issufeɣ. Wa tt-issufeɣ ɛla ḥsab lqum-nni yellan dinna. Ma yella bɣa ad tt-id-déplacer, ad tt-id-déplacer en même, yeɛni acḥal i teswa, ad yefk dagi. Illa akked Rebbi subḥanahu, xaṭer 7 euros, 7 multiplié par 2, aql-ik di 14, aṭas. Mais dinna akka deg lmaɛica n dinna, deg lmaɛica n dagi mačči kif kif. Ma yella ur yesɛi ara yiwen dinna, c'est un étudiant, ur yesɛi ara, tagi ad s-fken axxam-is même dagi, maɛlic, xaṭer wagi yesɛa ara. Wagi ilaq nekkni ad s-yefken déjà. Ur yesɛi ara. Allah ɣaleb, ur yesɛi ara. Am yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam lkeffara, iruḥ yefka-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ttmer, yenna-yas ṣeddeq-it i uxxam-ik. Lḥaǧa nniḍen, yenna-k même aussi abonné, c'est pas possible. J'ai essayé avec le compte de mon mari. Wallah, lewhayem. Amek ara nexdem ihi? Ur ẓriɣ ara amek ara nexdem. C'est pour ça, bah, peut-être qu'il faut ad créer une page. Atan tella une page, balak d tinna, il faut abonner, tout le monde va abonner à la page-agi. La page-agi, ilaq ad tili une page, ay ncallah ad stafden akk. Remḍan mubarak, ncallah ad nwali, ncallah. Anta i d-yennan akka, voilà, Silia, wali-aneɣ-d amek ad nexdem une page neɣ amek. Karim, salam alaikum a Ccix, est-ce que je peux donner zakat al-fitr la plus pour mes frères? I tura kan d lebɣi, gma-k, ad tɛawneḍ, ad as-tefkeḍ, mais mačči d zakat lfiṭr, ttaken-t yeɛni i lfuqara mliḥ. Axaṭer mačči ḥaǧa meqqraḥen, 12000 i uɛeggal, mačči aṭas, ma aṭas, aṭas 50000, 60. Walakin ma yella tefkiḍ-tt i yiwen, yeɛni, ur yewjiben ara fell-ak, i wakken ad tesserfeḍ fell-as, yaǧuz, yaǧuz. Ama yiwen, yeɛni, ma yesser baba-s, neɣ argaz n tmeṭṭut-is, wagi ur yeǧuz ara, akken iban. Partajit a lxawa. وبارك الله فيكم. شكرا جزيلا يا شيخ، تقبل الله منا ومنكم ومنكم كذلك. ربي يتقبل، ربي يتقبل، هدى منا جميعا، وشكرا. J'ai posé ma question hier, mais j'ai la réponse. Est-ce que j'ai pas la réponse, va donner. Est-ce que je peux prier avec mon mari tarawih et c'est moi qui lis le Coran? C'est vrai. Dagi ulac, yeɛni, ḥaǧa, yeɛni, peut-être i ifeṣlen tamsalt-agi. Tagi ijtihad n lɛulama i d-yennan leɛmer yeḍran da tameṭṭut nettat i yeẓẓullen s urgaz-is. Tagi ilaq-as lbeḥt. Nekki, franchement, xdimeɣ lbeḥt mufaṣṣal deg wannect-agi. Ẓriɣ acu d-nnan akk imusnawen zik, ama ṣṣuḥaba, ama ttabiɛin, argaz netta i yeẓẓallen, yeɛni, s twacul-ines, yeɛni tameṭṭut-is. Voilà, akkagi truḥ mačči lɛadda kan. Akkagi lweqt i zzman n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, akked tameṭṭut-is, ṣṣuḥaba, ttabiɛin, akkagi akk. Tagi mes'ala ilaq ad nḥewwes fell-as, ncallah. Voilà. Lḥaǧa anda je suis pas très, très sûr, ur ttfeṣṣileɣ ara tamsalt. Ḥakim, alors, yenna-yak: الذي يتابع في مجموعة عليه أن ينتقل إلى المباشر في الحساب لطرح السؤال. زكاة الفطر حسب تقييم المجلس الفرنسي للديانة الإسلامية عام 7 euros. Ṣaḥit Ḥakim. Tagi xlaṣ nefṣel fell-as, akka d-nnan akk. Lameɛna Ḥakim ak qqaren belli y a un problème ugad ay yettabaɛen, il est abonné, parce que atan 5000 dagi, 5000. 5000 Nordin, atan ikcem-d Nordin, acḥal ur k-nwala ara. Slama Nordin. Sawḍ-as sslam dinna, yelli irkelli. Smaɛil, slama Smaɛil. Ṣaḥa Remḍan-inek. Donc, a Ḥakim ak qqaren belli katan, même abonné yezmer ad iposer les questions. Aṭas n les abonnés i yellan, waḥed 100 neɣ 200 neɣ ẓriɣ ara, u Dadi. Exactement. Quand on n'est pas amis, on peut pas poser la question à Cheikh. Parce que ma copine qui arrive pas à poser cette question. Surtout tnadi lkont-nni nniḍen. Twaliḍ, fiɣer. هل أستطيع إخراج زكاة الفطر لأختي ليست متزوجة؟ Twalam amek, donc, f annect-agi nekkini mi xedmeɣ sin les portables, sɛiɣ lḥeqq. Smaɛil. Aslama Smaɛil. Nurdin. Fik baraka. Barakallahu fikum. Ay imdukal. Ay atmaten. Ay tisetmatin. Partagit au maximum. Partagit. Tura mulac ad nerr wagi, ad neldi l'autre compte. Mulac kagi ad nexdem, ad neldi l'autre compte, hada makan. Ad npartaji wagi, c'est ma nɛed kunwi la solution. Wiza. Merci beaucoup. Merci. Merci Nourdine. Merci. Ibarek fik. Allah yesselmek. Ṣaḥa fṭur-ik, ṣaḥa Remḍan-inek. Sellem ɣef madame. Saweḍ-as leslam syagi si Tizi Uzzu. La famille. Klama Hakim, la famille. Haya ma yella baɛḍ الأسئلة nniḍen, axaṭer nekni rapide. الأسئلة imecṭaḥ akkagi, ur nettɛeṭṭil ara deg-sen. أسئلة التفصيل aṭas, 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 ugad-nni ur nezmir ara ad nfeṣṣel. Ma yella d wigad i yettilin normal, ɣef Remḍan, ɣef lfidya, neɣ ɣef lfeṭra, wigad on est obligé ad nǧaweb fell-asen. Partagez lxawa, partagez au maximum. Partagez au maximum. Ad neldi lkunt-agi, ad nesseḥbes wagi, ad npartaji wagi. Wagi le direct. Ad neldi, mulac lkunt-agi nniḍen. Semḥem, ad nernu ad t-neldi. Akkagi ad ilin, ad tban wiyaḍ nniḍen, puisque ad d-teqqarem ur zmirem ara. Partagez au maximum. Ihi ad neldi wagi nniḍen. Puisque ur zmirem ara, ad neldi wagi. Ha-t ad neldi un autre compte. Ad t-neldi. Wa semḥen. Lkunt-agi nniḍen, a semḥen. Alors, un plaisir de te revoir. Et t'écouter, ṣaḥit Nordine, c'est réciproque. C'est réciproque, Nordine. Ṣaḥa fṭur-k, Marie. Saweḍ sslam fell-asen akk dinna, si Nordine. Alors, Amir, السلام وعليكم السلام يا شيخ، مع هذا الوباء والبلاء المنزل علينا، فقير غني، قوي ضعيف، ما زال الناس تستفتي في التكلم بالعربية والأمازيغية، واتقوا الله، نحن نمتحن وسنفقد أعزاء، فلندعو الله يرحمنا. نعم، نحن معك. يعني، amek i qqaren, lxawa n dagi, lkunt-agi nniḍen atan nekni nerra winna normal, nenna-d belli tizmirem ad tpozim les questions, mais à la fin de compte, atan nnan-d ɛla ḥsab lkunt-agi ur tezmirem ara, idan smaḥ, smaḥ kan. Xaṭer pour gérer deux comptes ɣef tikkelt, c'était pas facile, surtout atan neldi wagi, akkagi, partagit wagi, ad neqqim ad nernu au moins une demi-heure, madam tin 6, arma 6:30, ncallah. Donc, semḥem-aneɣ. Donc, ad nuɣal ar dagi. Salam ɛlikum. Wagi atan nehḍer-d fell-asen. Ncallah, naɛam, ur nettruḥ ara nekni ar lɛaṣabiyat-agi irkelli kkaɛ. ابني لا يصوم، هل أستطيع دفع الفدية وهو لا يصوم؟ إذا كان مريضا، ma yella yeɛni yehlek, ad tessufɣeḍ fell-as lfidya. N ṣṣeḥ. Mim. الصلاة الإبراهيمية, des précisions. Acu-t les précisions? الصلاة الإبراهيمية, سلم على رسول الله. عليكم السلام يا شيخ، كيف يتم الغسل؟ Faziya, qbel ad nkemmel, est-ce que telliḍ tettwaliḍ live-agi neɣ ala? Amek telliḍ tettwaliḍ? Xaṭer aql-i di lkunt-agi nniḍen. Ini-aneɣ-d ad tarǧu lǧawab. Ṣaliḥa, ass-a kif kif. Ad nuɣal ar dagi. Donc, الصلاة الإبراهيمية, Rasul صلى الله عليه وسلم yella yeqqar-d: اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. D aya, acu d taẓallit, lmeɛna-ines tessaweḍ ṛṛeḥma, ṛṛeḥma n Ṛebbi sebḥanu i Nnbi صلى الله عليه وسلم, amek i tt-yessaweḍ Ṛebbi i Sidna. Wagi lmeɛna-ines, الصلاة الإبراهيمية. Alors, ad nuɣal ar dagi, lkunt-agi, ad nsi ad njiri au maximum possible, c'est pas facile. Akka, mais smaḥ kan cwiya, ad njiri les deux comptes. السلام عليكم يا شيخنا، كيف يتم الغسل من الجنابة؟ هل أغير غطاء السرير في كل معاشرة؟ لا. Yiwen, lɣusl n lǧanaba, ad ikkes iceṭṭiḍen-is netta, ad ten-iɛawed, ad icucef, normal, amek icucef, yeɛni, ɛadatan. Tella ssunna, tinna d ssunna. Partagit a lxawa maximum. Partagit bac kan aṭas i d-ileḥqen. Tura aṭas i d-ibeddun ɣef 6. Kuni nebda 5, arma 6:30, ncallah. Idan partagez au maximum déjà, partagez. Donc, ad tcucfeḍ aqerruy-ik mliḥ, lǧetta-inek, tzemreḍ ad tgezmeḍ en deux, amek ixeddem Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, neɣ ɣef tikkelt irk akkenni, neɣ sufella, mbeɛd s wadda, mbeɛd ad tettweḍḍaḍ, yelha, di tlemmast n lɣusl, ad tettweḍḍaḍ. Ma lḥaǧa tcukkeḍ mliḥ deg wussu, ilaq ad t-ikkes yiwen, ma ulac ad yamsen leḥwayeǧ-ines s wacu ay yeẓẓal, bien sûr, wagi, c'est tout à fait logique. Neɣ ma ulac ad tekkseḍ tani lqecc-nni i yellan ar ɣur-k, c'est tout. Axaṭer wagi مما يبطل يعني الوضوء والصلاة. هل يجوز صلاة المرأة بدون جوارب؟ Tameṭṭut, xtalfen lɛulama, est-ce que ad ters tqacir, samɛin, llan kra d-yennan maɛlic, بعض من العلماء nnan-d فيه حرج كبير, tettlusu tqacir, surtout deg unebdu, i wakken ad tẓalleḍ yes-sen, llan kra d-yennan maɛlic, ma la banent. Nekkni ad nawi s ssuhula-agi, maɛlic. Ad nawi ṛṛay-agi. السلام عليكم الشيخ, fell-ak. Ṣaḥa Remḍan-k a ccix, Remḍan-k meqbul, ncallah, kunwi كذلك. لكي كيف أصلي الفجر والصبح؟ Nenna-d ṣalat lfejr wa ṣṣubḥ, lfejr snat n rrekɛat, ssunna d nnafila. Mi tekfiḍ, ad tselmeḍ, ad d-tekkreḍ ad tẓalleḍ snat n rrekɛat nniḍen n ṣṣubḥ, d lferḍ. Aql-iyi ssawaleɣ s lkunt, oui. Wagi lkunt-nni wis sin-nni, a Faziya. Nekkini hedṛeɣ-d ma yella, yeɛni, lkunt-agi nniḍen. Mais asmi, ami tura. Ami, parce que wagi d lkunt nniḍen. هل صحيح يجب ارتداء الجوارب للمرأة؟ Atan nniɣ-d, فيه اختلاف. Llan kra i d-iǧewzen belli mačči obligé. Di tẓallit mačči obligé. Ṣaḥa fṭur-k ya ccix, ربي يحفظك ويتقبل منا ومنكم إن شاء الله. نعم، عند الصلاة تهدر، di tẓallit. J'ai mon fils diabétique, il a 10 ans. ما يصومش. Mais ma yella ur yewǧib ara, yeɛni ad yuẓam. Ma yella ur yewǧib ara, ilaq ad yili baliɣ. Ma yella baliɣ, yeɛni, ur yesɛa le diabète, ad tessufɣeḍ fell-as lfidya. 10000, 12000 yal ass. Ma yella ur yewwiḍ ara, tanefsit ur tewwiḍ ara, wagi ur yewǧib ara fell-as ad tessufɣeḍ fell-as lfidya. Am uqcic amecṭuḥ. Lfeṭra, oui. Mais lfidya, ala. Partagez a lxawa maximum. Ad nuɣal ar dagi. Alors dagi, السلام عليكم، بركة الله يا شيخ. شيخ، لازم واحد يكون معك، ما تقدرش وحدك. Ad nawi yiwen Ḥmed, ad nawi yiwen nniḍen ay ɣ-yettɛawan. Paramètres, alors, Ḥakim ad yawi le compte sur public avant de commencer live. Ah, twalaḍ a Ḥakim ayen d-tenniḍ akkagi si zik. Tura amek xedmeɣ tura? Ça, c'est trop tard. C'est trop tard tura. Mais il était public, si je me souviens bien, Hakim. دعاء الإفطار في رمضان. دعاء الإفطار. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وبك آمنت. Akka i d-tiniḍ. السلام عليكم بورحلة. وعليكم السلام ورحمة الله. صدقت يا أخي، اللهم أبعد عنا الوباء والبلاء. نعم. السلام عليكم، هل يمكن أن أقرأ؟ Partagez a lxawa maximum. اقرأ في كتاب عند الصلوات. السلام عليكم، هل يمكن أقرأ في الكتاب عند الصلوات؟ Nenna-d لا. لا نقرأ الصلوات المفروضة، القرآن من المصحف، لا. حتى التي تقضى، لأنه فرض. كيف يتم إخراج زكاة المهن الحرة؟ قصد زكاة المال. إيه، زكاة المال، chaque année tḥesbeḍ acu tesɛiḍ. Yakk ayen i tesɛiḍ, ma yessaweḍ yiwen d asawen, ad yessufeɣ leɛcur. Ma yesɛa 58 melyun, iɛedda fell-as useggas, ad tessufɣeḍ leɛcur. Akka i txedmeḍ. Zakat lḥurra, neɣ as-qqar الأعمال الحرة، المهن الحرة، neɣ ttjara, lmuhim d idrimen. Mačči d المحاصيل الزراعية, mačči d. يا شيخ، بعد صلاة المغرب هل أدعو أم أكتفي بالصلاة فقط وأدعو بعد الانتهاء من الأكل؟ لا. Ad d-yini dduɛa-agi. Ad t-id-yini, juste ad iruḥ ad yečč akken cwiya n waman, neɣ cwiya n ttmer, neɣ cwiya, ad d-yini dduɛa-agi. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يؤجرك. آمين. آمين، أحمد. Que dois-je faire car je ne dors pas la nuit, malgré mes prières? Err deg uqerruy-ik belli Ṛebbi subḥanahu ad k-d-yefk, yeɛni, rraḥa, lbal, u nnefs, Ur ttxemmim ara ɣef walu, ad teṭṭseḍ. Ad teṭṭseḍ بإذن الله. Ur ttqelliq ara. Wagi aṭas, aṭas, qrib ur ttaṭṭaseɣ ara. Ad iɛeddi, c'est juste passager, ad tuɣal ad teṭṭseḍ, ncallah. Ur ttqelliq ara. Aqelleq-nni i irennun i wakken amdan ur yettizmir ara ad yeṭṭes. Dagi ad nuɣal ar dagi, ar lkunt-agi, wagi nǧaweb-d fell-as. Muḥemmed, Rebbi yeḥfeḍ-ak, yeḥfeḍ ahl timɛemmert-nwen. Ad yeḥfeḍ Rebbi, ncallah, baba-k, sellem fell-as. Ur d-sawalem ara, ur d-sawalem ara xaṭer-nni yettkupi. Ulac uɣilif, le deuxième compte-agi ad d-sawalen, ala, ur d-sawalem ara, ad d-sawalen. Neqqar ur d-sawalem ara, mais quand même ad d-sawalen. Ur d-sawalem ara, xaṭer akka ad yettkupi. Xatamt lmuṣḥaf. Tagi, ad d-sawal, ur sawalem ara. Ad d-sawal. Alors, dagi, seqsi-nni, azul a ccix. Tagi, Huda, ad tt-nbloki juste après. Nezmir ara, parce que ça gêne vraiment. Yiwen ad tkupiḍ, ad d-yettɛawad rebɛa iberdan. Alors, ad nuɣal ar dagi, aseqsi-agi. Alors, aseqsi dagi. السلام عليكم، ختمت المصحف مرتين وأنا بصدد القراءة الثالثة. ما شاء الله، ربي يجازيك. Am d-ifk Rebbi, ncallah, afud ameqqran, ncallah. Af yemma, af, tenna-yak af baba, i teɣriɣ yelha, laǧer akka i famille. Kul ma yekfu, ad t-iṣeddeq yiwen n la famille-ines. Partagez lxawa maximum. Azul a ccix, ma yella yiwen ur yettɛic ara ɣur-k, ur yettɛic ara ɣur-k, ur tezmireḍ ara, est-ce que ad tessufɣeḍ fell-as lfeṭra? Ih, tzemreḍ ad tessufɣeḍ fell-as, xas ur yettɛic ara akked-k, maɛlic, yaǧuz. Ssalamu ɛalaykum. Saḥit a ccix, pour mon fils, tu as partagé avec mes amis. Saḥit, بارك الله فيك. Mulud. يا شيخنا، زوجي مريض، ربي يشفيه. Ad t-icfu Rebbi s ccifa lɛejlan, ncallah. ولا يصوم. تعرض لحادث، هل يجوز لي أن أقدم له الطعام والشراب لأنه يتناول دواء؟ طبعا، yehlek. Tessefk ad yečč normal, win ihelken. Ad t-icfu Rebbi, ncallah. Ur s-ternuḍ Si Majid, autre personne regarde avec vous. Rebbi yeḥfeḍ-ik, Si Majid. ختمت القرآن الكريم 10 أيام وأريد ختمه ثلاث مرات في الشهر. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ixtem-it مرتين, sin iberdan. Tazzla mliḥ mliḥ ula qqar, mi tlata iberdan tzemreḍ ad txetmeḍ. Tzemreḍ, yeɛni kul 10 أيام ad txetmeḍ xetma yiwet. Oui. Rebbi ad k-d-ifk, yeɛni ad k-d-ifk laǧer ameqqran, ncallah. Afud. A ccix, ccrab, at lḥaram neɣ ala? Acu tagi ccrab? At lḥaram. Fehmeɣ ara wagi. Fehmeɣ ara acu bɣa ad d-yini. Axaṭer win i d-isawalen. Ẓran mu. الدعاء الذي ذكرته لا يصح إلا في Acu dduɛa-agi لا يصح؟ الدعاء يصح، الدعاء يصح في كل وقت. كل وقت أستطيع أن أدعو. أما دعاء ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله، اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وبك آمنت، ad nedɛu s arma nemmut. Wagi d dduɛa. Rebbi yenna-k: ادعوني أستجب لكم. Dduɛa. Dduɛa s-neqqar Rebbi ad iqbel. Wagi ma mukan wagi. Dɛuḍ Rebbi ad iqbel ṣṣawm-inek, لا يصح. Acu ya لا يصح-agi? Dagi. Ad nuɣal ar dagi. الحمد لله على نعمة الإسلام. Saḥit ḥaya Ḥmed. يا شيخ، بصلاة المريض أدعو أكتفي بالصلاة؟ Que dois-je faire? Tagi nniɣ-t-id ɣef ad yeṭṭes yiwen. Nurdin. Alors, Nurdin, est-ce qu'on peut faire صلاة الفجر بتيمم après une relation avec la femme en sachant que de prendre une douche à 4h30? Oui, يجوز. Wagi ǧewzen-t lɛulama. Ṣṣbeḥ ma yella yugad yiwen ad yehlek, ma icucef, bac ad iruḥ ad yeẓẓal ṣalat lfejr, iǧuz ad itimmem. U kan ṣṣuḥaba xedmen-t akkagi. Maɛlic, ma yella yugad af yiman-is. Iǧuz ṣṣbeḥ. C'est pas moi, ccix. Lmuhim, Huda, c'est pas, lmuhim, win i d-isawalen dagi, yella yettjini. Mani yella en live akkagi, ur d-isawal ara yiwen. Bac ur yettdiranji ara wiyaḍ. بارك الله فيك، يطول في عمرك، إن شاء الله، آمين جميعا، إن شاء الله. Nniɣ-ak تفسير الآية: إنما يخشى الله من عباده العلماء. Tagi meɛrufa, ay lɛulama, imusnawen imeqqranen, ttawḍen ar tmusni n Ṛebbi sebḥanu, ɣan ttugaden-t aṭas, tesɛun lxuf, lxucuɛ s Ṛebbi sebḥanu. Wagi d lmeɛna-ines. Yeɛni ttawḍen ttugaden. Nnig i d-yenna Ṛebbi sebḥanu, sɛan lajer meqqar. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Voilà, wagi d lmeɛna-ines. Votre avis sur le bac a ccix? Tagi d tamsalt ilaq-as lweqt. Nekkini mon avis nekkini, ad t-yexdem yiwen, mačči di septembre, avant. Ad izmin ad xedmen, ad kfun di lweqt, ur tettun ara aṭas. Septembre, c'est un avis, c'est des avis, aṭas n les avis i yellan. Kul yiwen amek yettwali tamsalt-agi. Nekkini akka, comme professeur, ttwaliɣ bezzaf alamma d septembre. Allah ibarek a ccix taɛna, azul fell-ak, azul, Si Mehdi Ǧellal. Ad nuɣal ar lǧiha-yagi. Alors, dagi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ncallah ad ken-iṣeḥḥi Rebbi irkelli. Mari, ميزان حسنات إن شاء الله. ساعة. والله مرت ساعة بلخف. Bravo. Merci à vous tous. Ncallah, ad nexdem, ncallah, 1h30, ncallah, ad d-ifk Rebbi lqewwa. Ad nessaweḍ tabrat, kra n tmusni i yellan ar ɣur-nneɣ. هذا ما كان. وضعت قليلا من الطعام في فمي ظنا أنني سمعت الأذان بعد التجويد في التلفزيون. قال: صدق الله العظيم، ظننت أنه الأذان، هل أقضي اليوم؟ Ma yella ulac acu ikecmen, لا تقضي. لا تقضين. Ma yella iɛedda daxel, ad tɛawdeḍ. ما هو الدعاء الذي يحصن الأطفال؟ واضح. Ɣriɣ-ten-id ladɛiya-nni. Ladɛiya اللي تحصن الأطفال, تحصين الأطفال, rebɛa-nni i d-nniɣ. Rebɛa-nni ladɛiya i d-nniɣ. وهي تعوذ بالله بكلمات الله من أربعة أمور. Ad ten-id-ɛawdeɣ. Ugad-agi ad teɣreḍ i warrac imecṭaḥ, bac ad sen-id-iqerben. Ad d-tiniḍ: أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة لامة. Wis sin. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما أجد وأحاذر. Tlata. Wis rebɛa. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. Rebɛa-yagi. Wagagi ulac kter, ulac xir. Illa Lqur'an Lkarim win iban. يا سي يونسي، هذه آراء، هذا رأي من الآراء. باش يقول لك لا يجوز وكذا، مكذوب، لا، موجود، موجود. أما الظروف متى يعني نقرأ هذا الدعاء، تلاقي فيه خلاف. ما كان كل واحد كيف يرى، حتى بينهما تجد خلاف، هل كل اللفظ أم جزء منه؟ كما هذوك التفاصيل كيف أنا وياكي الدروس في مستوى الجامعة نعاشو، وكنا نفصل مليح ديال المسائل. نكون فارا أنا الوقت تمثالين كي الدعاء إلا ندعو، point. يجوز الدعاء في كل مناسبة وفي كل ظروف. سيدي ليس، لا، لا، هل يجوز Rebbi ad yeqbel Remḍan-inu, ha? يتقبل الله صيامي والقيام وبمزيد من الأجر والثواب، ha? As-iniɣ ذهب الظمأ وابتلت العروق، ثبت الأجر إن شاء الله. يعني يا رب، أعطيني أجر على هذا الصوم الذي صمته. دعاء. والرسول صلى الله عليه وسلم لم يقل يعني دعاء للصائم مستجاب. يا أخي قال الدعاء للصائم مستجاب. نحن ندعو بنية الدعاء. C'est tout. Complique pas يعني الحياة n lɛibad. دعاء للأطفال الناتج. أستاذ الكريم، من الناس من يريدون السؤال لم يتمكنوا من المجموعة الأخرى. نعم، مثلا الناتج لم يتم المشاركة فيها. سمحن. سمحن، parce que مثلا دي لاقات en live. C'est pour ça i neldi le deuxième compte-agi. السؤال الذي ورد قبل قليل من طرف متسائلة من مجموعة أخرى، هل يمكن الرد بالعربية من فضلكم؟ Acu-t ssual? Acu-t ssual? بالعربية. Anda yella wagi, ssual-agi? سؤال، وضعت قليلا من طعام في فمي ظنا أني سمعت الأذان بعد التجويد في التلفزيون، وبعد أن قال صدق الله العظيم ظننت أن الأذان، هل أقضي؟ قلنا إذا كان يعني شيئا يعني تم بلعه ودخل فلا بد من قضاء ذلك اليوم. أما إذا لم يتم شيء بقي في الفم ثم أرجعناه، هذا الصوم صحيح ولا يقضى. السؤال الذي ورد قبل قليل، ma yella d wagi? Uṣelli ttarawiḥ à 3 du matin. Ih, maɛlic, c'est possible, tẓalleḍ à 3 du matin ttarawiḥ. نعم، أحمد، هو عمرو بن العاص. واضح. Ttarawiḥ à 3 heures du matin, maɛlic, يجوز. يجوز ad iẓall yiwen à 3 heures du matin. Ttarawiḥ, axaṭer هو قيام. هو قيام، قيام من قيام الليل. نعم، قلنا هناك من أجاز يعني القرآن على الميت. Partagit a lxawa, ur d-iqqim ara aṭas, ad stafden cwiya. Mustafa Utaleb, azul fell-ak, azul a Si Mustafa, دايما أنت من متتبعين، keččini fidèle. Nneɣ. Gana sḥur Meɣreb, amek iɛedda? Ini-k azul fell-ak a ccix. Nekk gganeɣ si sḥur arama d lmeɣreb. Amek iɛedda Remḍan-iw? Afa ad teṭṭseḍ annect-agi. Bezzaf a Si Mustafa, bezzaf. Nekkini ttaṭṭaseɣ 3 swayeɛ, 4 swayeɛ, barakat. Normal. Si 6 à peu près. Mara si 6 akkagi, 6, 5:30, 7, alamma d 11. 4, 5 swayeɛ, barakat. Tura bac ad d-nini laǧer, aṭas n lɛulama i d-iqqaren, yeɛni, naqis. بارك الله فيك أستاذ. صحيت أستاذ، الأستاذة تاعنا. الأستاذة، ربي يحفظك إن شاء الله. أستاذة تاعنا الجوهر، ربي يحفظك إن شاء الله ويقوي الأمراض وكل الأسقام. ادعوا لنا إن شاء الله سي الجوهر. من فضلك يا أستاذ، انتظر الرد على سؤالي على زكاة الفطر. Acu ssual-agi f زكاة الفطر؟ Wala ɣer ssual iɛedda f زكاة الفطر. Nǧaweb-d fell-as. Aql-i ad d-aliɣ arama deg ssawen, ad nwali, balak iɛedda wala ɣara. Acu ssual-agi f زكاة الفطر؟ زكاة الفطر. Ɛawed-it-id, ma ulac uɣilif, atan uliɣ akk iksawen ulac. Ɛawed-it-id. Ma ulac uɣilif, semḥ-aneɣ-d kan. Ɛawed-aneɣ-d, ɛawed-aneɣ-d ssual-agi. بارك الله فيك شيخ، تقبل الله منا ومنكم كذلك. Ad nuɣal ar lǧiha-agi. Ṣaḥa fṭur-k, Aḥmed. Wagi nehḍer-d fell-as. Wali nek 3 heures. Ini-yi-d a ccix, ussan-agi nesɛa lǧanaza. Imir yensan baba, yessen baba lxir. Temmut imir ugin. Acu, imawlan ugin, nawlen. Après, iɣaḍ-iten lḥal. Non, ur ilaq ara iɣaḍ lḥal. Lǧanaza tkun tura, faut les éviter. Ulac lewɛadi, ulac, yeɛni, nejmuɛ medden. Yiwen ad yetfehhem lwaḍɛ. أنا في ظروف خاصة. إننا في ظروف خاصة. Ur nettawi ara lehlak i wiyaḍ. Pour la prière de l'Asr, qui est de quatre rak'ah, faut qu'il en ajoute encore. بعد العصر ulac النوافل. Pour la prière de l'Asr, qui est de quatre, faut-il en rajouter encore? On va pas ajouter. Et merci pour ce que vous faites. كم نافلة؟ كم نافلة يمكن؟ كم ركعة يمكن صلاتها في قيام الليل؟ قيام الليل nenna-d déjà belli ulac acḥal. Nekkni tura nettẓalla ttarawiḥ tmanya, llan da ttẓallan 15, 16. Di tmura nniḍen am Saɛudya ttẓallan le double. Ayen iẓul yiwen yelha, maɛlic. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ccix ɣef wacu i txeddmeḍ, Rebbi iǧazi-k. I d-ssawalen. وفيكم بركة. Je lis le... نعم، s ttertil الأجر أكبر. الماهر بالقرآن فهو مع الملائكة البررة، والذي يتعتع فيه فله أجر. Win yeɛni ur yezmiren ara kada, yesɛa lajer ar Sidi Rebbi. Sɛan akk lajer, ncallah. هل يجوز صلاة الشفع والوتر بعد قيام الليل؟ وجزاك الله خير. Nenna-d belli صلاة الشفع تصلى والوتر إذا كان أراد أن يتركها قبل الفجر يتركها. وكما يجوز أن نصلي الوتر، الشفع والوتر، بعد التراويح مباشرة كما في المساجد. Zakat lfiṭr di lɣerba, nenna-d 7 euros. Attan ihi mala seqsi-inem. Ccix-iw, Allah ibarek, ibarek fik, Rahmani. السلام عليكم, Cheikh Bourbia. J'ai une question, s'il vous plaît. Quand on doit terminer Tarawih, est-ce que le 27e jour? Non, Tarawih-agi tenẓel alamma yekfa Remḍan. Mačči le 27. Alamma yekfa Remḍan, toujours nẓalla setta, tmanya rrekɛat, alamma yekfa Remḍan. Ama ass aneggaru. A ccix, yerna a ccix, yemma tehlek taɛebbuḍt, icfu Rebbi, ncallah, tɛedda ccehriya-ines, ur tuɣal ara am ara txeddem. Allah ma fehmeɣ mliḥ aseqsi. السلام عليكم. وعليكم السلام، Taseɛdit من المتتبعات. ربي يوفقكم جميعا. Ncallah, a Si Ahmed. Pour l'instant, on va garder l'heure-agi, Ahmed, المباشر. À 5 heures dagi, 5, الساعة 5, heure algérienne. أكلت 4 أيام في رمضان الماضي. المال، azul, بعد هنا أخرج المال وقضيتها. نعم، إذا كان تم قضاء القضاء خلاص. أما ma yella dépassa une année, ilaq ad ternuḍ ad tefkeḍ fell-as lfidya. يا شيخ في أمريكا. نعم. Ur d-tkemmel ara awal في أمريكا, acu yellan di Marikan. Peut-on lire du Coran en priant durant la prière? En priant. Le Coran en priant. Nnawafil, nenna-d nnawafil, tzemreḍ ad teɣreḍ Lqur'an Lkarim, tḥef, u ad tẓalleḍ, acu d-nenna? هل صلاة التراويح بعد صلاة العشاء؟ نعم، صلاة التراويح بعد صلاة العشاء مباشرة. والشفع كذلك، ula d ccfeɛ, kif kif. Nuɣal ar dagi. Tertil, donc, nenna-d tertil-agi, ad nkemmel ara cwiya awal, nenna-d, donc, ma yella tertleḍ, tesɛiḍ ajer akbar. Mu tertileḍ ara amek i ilaq, ur tessineḍ ara aḥkam tajwid, maɛlic, ɣer, lmuhim yiwen ad issi ad iɣer, ad yeḥfeḍ, u ad iqqar bla laxṭa lluɣawiya. Wagi d ṣṣeḥ. هل يجوز صلاة الشفع؟ Ccix kayen, hada huwa, xlaṣ wagi nenna-t-id. بارك الله فيك يا شيخ. Ccix, lweqt تاع الكوزينة. ربي يحفظكم إن شاء الله. Kunwi tesɛam أجر nniḍen, أجر عظيم في الكوزينة. نقول لكم يعطيك الصحة وصحة فطورك وصحة فطورك ماري وجميع المشتركين، في لقاء آخر إن شاء الله، إن شاء الله إلى الغد إن شاء الله. ما هي قيمة الفدية؟ Lfidya nenna-d ɛla ḥsab acḥal yettaɣ yiwen. Tezmer ad tili, yeɛni, 10000, 12000, 15000. Je lis le Coran en français, car je ne connais pas l'arabe. Est-ce que c'est valable en termes de حسنات? Non, en termes de حسنات, c'est pas la même chose. القرآن يقرأ باللغة التي أنزل فيه، ولكن من حيث يعني teẓreḍ, maɛlic, s trumit, s teqbaylit, kada. Walakin awal Rebbi, lḥasana-ines, amek i d-yusa? Akka amek i d-yusa? Ukan d-yusa s l'anglais, kif kif, yeɛni, nettwali parce que d taɛrabt. Non, wagi parce que d Lqur'an, hada ma kan. Awal Rebbi yusa-d s lluɣa-agi, ad t-nɣer amek i d-yusa. Winna i yesɛan lajer ameqqran. Lameɛna sɛiḍ lajer, xaṭer ad teqqareḍ nniya, nniya-inem d awal Rebbi ad teqqareḍ. Teqqareḍ ma قل هو الله أحد s trumit, walakin kemmini tesɛiḍ nniya belli teqqareḍ acu d-yenna Rebbi sebḥanu. D tamusni n Ṛebbi subḥanahu i yellan daxel Lqur'an. أنزل على علم. Donc, tesɛiḍ lajer fell-as. Qrib ad yekfu le live. U nus ad neḥbes. Ay atmaten, a tisetmatin. Monsieur Germaḥ, Ṛebbi yeḥfeḍ-k, Ṛebbi itebbet-k. U ncallah fi mizan lḥasanat ayen i k-iruḥen. Aql-aneɣ fi Ramaḍan, ncallah, u dɛu-yaneɣ s lxir. Je lis le Coran, wagi nenna-t-id, أرجو دراسة توقيت البث. Ncallah, ad nwali. Ih, dagi Ḥmed ɣef 5 i keččmen s axxam. Ihi, ay atmaten, akka i d-nusa ar taggara n live n wass-agi. Ncallah ad iqbel Ṛebbi, ncallah, ṣṣiyam-nwen. Ncallah lefṭur-nwen d amerbuḥ. Ncallah Ṛebbi lehna, lxir deg yexxamen-nwen. Ncallah ad ifk Ṛebbi lxir u ntixir. Ṣaḥa Remḍankum, ṣaḥa fṭurkum. Ad ken-iṣeḥḥi Ṛebbi, ncallah. Ad wen-d-ifk Ṛebbi, ncallah, tazmert n tzemmurt. Ad iḥrez Ṛebbi dderya-nwen. Ad iḥrez Ṛebbi lwaldin-nwen. Ncallah, wigad i tesɛam d iɣriben ur ɣerrben ara. Ncallah ad d-uɣalen, ad d-ḥawlen, u ad d-ɣawlen, ncallah. Ncallah, am ass-agi, ad yerfed Ṛebbi, ncallah, lmeḥna-agi, lehlak-agi, aṭṭan-agi, i wakken ad nizmir ad nwali widak i, yeɛni, iḥemmlen, wigad i nḥemmel. U ncallah, win umi d-nǧaweb ara fell-as, ncallah, ad nǧaweb. Allah, ad yawi Ṛebbi deg ubrid-is, ad yeǧɛel Ṛebbi d iniga lxir. Ncallah, Ṛebbi ad yefk afud imeqqraḥen i yimejjayen, i ṭṭebbat i yellan di sbiṭarat, axaṭer daymen atnad la première ligne. Ncallah, Ṛebbi ad sen-iḥrez tiwaculin-nsen, tazmert-nsen, ncallah. Ncallah, srabes n laman, wigad, yeɛni, i ibedden ɣef tmurt, wigad, yeɛni, ad twaliḍ nekkni aql-aɣ deg yexxamen, nutni di berra, ttɛassan, ttwalin, yurku kul yiwen deg umekkan-is. Ncallah, Ṛebbi ad sen-ifk afud, ad sen-ifk lajer ameqqraḥan, u ncallah, ccɛeb-nneɣ ad t-isaweḍ Ṛebbi ar bir laman, ncallah. Ncallah, Ṛebbi ad d-ifk leɣna i tmurt-nneɣ, ncallah. Wassalamu ɛalaykum, tanemmirt-nwen, u barakallahu fikum, ar azekka, ncallah.